Diin ka Sa kusina! diin naman ang misis sa sala. Ano ubrahon mo? Tanan! DJ Djjoemar! Buntag pa lang bangon na si Bana, magluto pamahaw para kay misis nga gwapa. Human kaon, hugas plato naman, wala pag gani tapos may labada naman. Pante, bra! Medyas kag kamisa, si Bana nagalaba nga daw professional talaga. Bana, ayaw kalimti ang puti. Okay, misis. Kay basi maglain ang buot niya liwat. Si Bana daw manager sang balai, pero ang sweldo niya. Salamat, Bana. Kung may ipabuhat si Mrs. Okay, dayon. Wala na sing reklamo! Bana Under Sang Asawa! Tanan nga ubra, Bana ang nagaubra. Luto! Laba, hugas kag limpyo. Si Mrs. Boss! Si Bana empleyado. Bana Under Sang Asawa! Bisan Domingo may trabaho pa. Kung maghambal si Mrs. Bana Are! Si Bana. Yes, ma'am! Ako na ni! Nagwali sa aga, naglampaso sa uto. Pagabot sang gabi may hugason pagid nga plato. Bana, palihog buhat tubig sa kusina. Pero kapoy na ako! Sige, ako na lang. Ay amo gali! Si Bana, gihapon nagpanglaba, nagplansa, nagluto sang sudan, nagpahamtang sang mga gamit sa aparador. Kung may bisita, hambal sang misis. Tanawan ninyo, maayo gid mag-obra akon Bana. Bana sa likod! Maayo gid daw, wala